Halo teman-teman, balik sama channel aku Fix Putra. Oke teman, pada judul video kali ini aku nggak baik bicara. Jadi aku akan membacakan chat horor yang berjudul tentang gangguan di musola. Oke, aku ingatkan kepada kalian, kalau kalian yang baru mampir ke channel ini, bantu subscribe channel aku dan bantu agar channel ini kedepannya lebih berkembang teman-teman ya. Oke, kita langsung aja membacain chat horornya. Let's go. Aldo, oke, kata si Yunar temennya. Apa Yunar? Kamu lagi di mana? Aku lagi nongkrong nih. Kok kamu nggak sholat? Enggak ah, mager, hahaha. Oh my god, jangan ditiru temen-temennya. Dia lebih milih nongkrong si Aldo dibanding sholat. Astaga, kamu harus sholat loh Aldo. Nggak mau. Oh my god. Aku aja lagi ada di musola. Oke temen, aku izin di pause dulu karena aku mau pakai kacamata dulu temen-temen ya. Oke, sebentar guys, aku pause dulu temen-temen ya. Oh ya temen-temen, aku mau ngomong, kalian kedengeran nggak suara aku? Kedengeran nggak sih? Kalau nggak kedengeran ntar aku biar gedein volumenya. Hai, tes, kayaknya kedengeran deh. Oke, aku mau pause dulu guys. Oke teman, aku sudah mau pakai kacamata, jadi kita langsung aja bacain lagi teman-teman ya. Oke, kita sampai bilang ngapain kamu, terus si Yunar bilang, bentar, kenapa? Kata kita, kok musolanya sepi ya? Mungkin pada sholat kali. Oke, kata si Aldo guys. Iya kali, coba kamu masuk sana. Tapi bentar, ini sepi banget loh katanya. Kok bisa? Kata siapa? Kata si Aldo, kok bisa guys? Aku mau wudhu dulu deh. Oke, jadi si Yunar mau wudhu teman-teman. Ya udah deh. Oke, belum ada kejanggalan teman-teman ya. Aldo, ini aneh banget. Aku pas lagi wudhu, ada keran air yang bunyi tapi bukan orang wudhu. Terus apa dong? Oh my god, katanya bukan orang yang wudhu guys. Terus aku lihat ada bayangan orang tepat di belakang aku. Pas aku wudhu, tapi pas aku lihat orang itu nggak ada. Yunar, jangan takutin aku loh. Aku jadi merinding, kata si Yunar. Yunar bilang jadi merinding teman-temannya. Ya udah kamu sholat dulu aja sana. Ya udah deh, aku sholat dulu. Iya, kata kita. Aldo, aku udah selesai sholat, tapi ada suara aneh. Oh my god, suara apaan tuh guys? Palingan kucing. Pas aku samperin, suaranya nggak ada. Kucing itu mah. Ih, serem, kata si Yunar. Masa kucing hilang? Bentar. Tapi kayaknya bukan kucing, kata kita guys. Ya aku juga mau pulang nih, kata Yunar. Ya udah kamu pulang dulu aja sana, aku juga takut nih. Oh my god. Oke teman, sebentar aku mau buka kacamata aku dulu teman-teman ya. Nah, aku sudah mau buka kacamataku. Oke, kita keluar. Jadi gimana guys menurut kalian tentang video aku? Apakah video aku menyeramkan atau biasa aja? Kalian komen di bawah. Oke teman, mungkin sekian gitu video aku. Mungkin nanti di next time atau next video aku akan ngupload telepon horor lagi teman-teman ya. Dan bagi kalian yang ingin request, kalian boleh request di Instagram aku Fitzgerald PTR teman-teman ya, atau PTR_.
Oke, mungkin segitu aja video aku. Bagi kalian yang baru mampir ke channel aku, bantu subscribe channel aku teman-teman ya, dan klik tombol loncengnya yang ada di profil bawah aku. Oke, see you next time guys di video aku selanjutnya. Aku Fis Putra, aku pamit, bye sobat horor Fis Putra. Bantu dukung channel aku teman-teman ya, semoga channel aku ini berkembang, amin. Dadah guys.